سلامة عابدين Maintenance Center for Mobile, the first maintenance center for all kinds of tablets in Jordan, Oman, Suwaylah, in front of the Arabian Bank, the second floor. Phone number 07797777456. مركز سلامة عابدين لصيانة الموبايل، أول مركز في الأردن لصيانة جميع أجهزة التابلت. الأردن، عمان، صويلح، مقابل البنك العربي الطابق الثاني. تليفون رقم 07797777456. مركز سلامة عابدين لصيانة الموبايل، أول مركز في الأردن لصيانة جميع أجهزة التابلت. الأردن، عمان، صويلح، مقابل البنك العربي الطابق الثاني. تليفون رقم 07797777456. نشكر ثقتكم. سلامة عابدين Maintenance Center for Mobile, the first maintenance center for all kinds of tablets in Jordan, Oman, Suwaylah, in front of the Arabian Bank, the second floor. Phone number 07797777456.